Danas igramo igricu koja se zove Mermaid Life, znači samo ime vam kaže život sirene. I sada kada uđete u igricu, imate opciju da izaberete neke likove. Sada, znači, možete budete sirena ili muška sirena. Ja ću biti ženska sirena i bit ću, ova sirena, zato što, bit ću ova sirena zato što nekako je onako kao zločasta, onako mi izgleda zločasto, tako da birat ćemo ovu sirenu. Ju bože, okej. Okej, znači šta je ovo, dress up. Dobro, personals your mermaid. Let's go. Idemo da sredimo našu. Što mi je ćelava sirena? Šta je ovo? Pa ovo nije moja sirena, na što liči ovo? Šta je ovo? Kakva je ovo sirena? Bože, ovo uopšte nije moja sirena. Dobio sam krila. Dobro. Nemam pojma šta se ovdje dešava, znači šta je ovo bre? Znači ubacila me igrica, ja nemam pojma šta se dešava, znači ju vidite, mogu da imam bradu, stavit ću bradu. Vidite ovdje, aha, evo našao sam opcije da se sredim, sad ću da se sredim, da budem prelepa sirena, a svi će da budu ljubomori na mene. Vidite šta se ovdje ima da se radi, ajde uzet ćemo ovo. Evo moja sirena, ali ja ne znam zašto tako plivam, zašto plivam ovako, znači glava mi dole, ne razumem što se dešava, kako da podignem glavu, može neko da mi, vidite, pada mi glava, mislim da je moja sirena pokvarena, ne znam što se dešava, ne mogu pogledajte, ne mogu. Dobro, moja sirena bukvalno ne može da stoje, znači ne može da stane na peraja, ne može, pogledajte, znači ona, znači, ne znam šta joj je, ali dobro, nebitno, uglavnom da vidimo šta je ovo, irems, nemam ništa, pec, nemam ništa, super, blago meni, jo majko moja, ne znam šta da radim, nek mi neko pomogne šta je ovo, aha, ovo su, vidite, 15 probuksa za 100, da li da, neću doma, šta bre da kupim bre, neću ovo nikad u životu da igram ovo pokoreno za mene, pogledajte, okej, da vidimo šta ima, brate, ne mogu da plivam, šta je ovo, ljudi, ova igrica ima nešto protiv mene, ja ne mogu da stojim normalno, ne mogu, ljudi, ništa ne radim, ništa, moja sirena ne može da stoji uspravno, ne može, ne razumem šta da radim, evo, seo sam, ovo je jedini način da moja sirena bude mirno, ja ne mogu da stojim normalno, bukvalno ne mogu, znači stojim normalno na 5 sekunde i onda me samo up, bace na pod, znači ne razumem, ti si muško ili žensko? Pa očigledno da sam žensko, ako ne vidiš, ako si čara, pita me da li sam muško ili žensko, a bukvalno vidi, znači ne mogu da verim, igrica me iznervirala, nisam ni počeo, znači ne mogu da verujem. Ne mogu da plivam, majke mi, ne mogu da plivam, ne znam šta je ovo, ne znam, majke mi, meni se plače, ne razumem šta igrica ima protiv mene, zašto jedini ja ne mogu da plivam? Zašto jedini ja ne mogu da plivam? Ja ne mogu da se popnem! Ne mogu! Zaista ne mogu! Ne lažem vas, ljudi, ne mogu da se popnem ovdje! Ne mogu! Evo ga! Ljudi, ja sam glup! Pa moram da držim ono gdje skačem i da plivam, znači moram da držim ono što skače i onda da plivam. Vidite, sad mi radi! Bože, okej, u šta je ovo? It's time for science class, join for a reward. Okej, ajde idemo u science class. Znači, hemija. Znači, ljudi, meni je trebalo 5 minuta da skapiram kako da plivam, jer realno da sam ovoliko glup. Majke, vidi Tijana sela pored mene, Tijana. Ćao, Jovane, ćao, Tijana, ne znam ko ti je rekao da sedneš pored mene, ali dobro, ako si već sela, ajde, neću da budem bezobrazan da te kao pomerim, ali nisam tražio da sedneš pored mene, tako da... Šta radim ovdje, ne razumem, jer treba nešto da radim, ne razumem. O ne, zaglavio sam se. Ovo nije trebalo da se desi, ja sam se zaglavio, znači ja sam se buko... Znači ja ne znam što da radim, znači ova igrica... Ja sam glup za igricu o sirenama, pa... Ja još budala, mislim, pokvarena mi igrica. Nije pokvarena, nego ja nemam grama mozga u glavi, ne mogu ništa da skapiram. Glup sam ko točak, i točak je bolji od mene, i točak je pametniji od mene. Ne znam šta, znači, katastrofa. Šta radim ovoj glupoj hemiji, ništa ne radim. Hoću da ide... Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga.
Ima, šta je ovo? Drvo, ovo i sunce. Šta treba da nađem? Drvo, sunce i ono, a gde da nađem sve to, da vidimo šta je ovo. Food scraps, the bags, take out, containers, paper, towels, coffer, filters, jar, debirt. Molim? Pošto nemam šta drugo da radim, sad ću da se svađam s ljudima. Najbolja sirena sam ja. I ja sam najbolja sirena, da znate. I ja sam najbolja pre... I ja... Ova lepa sirena, pogledajte kao da je popila neki otrov, neki sirenski otrov, jeste videli šta je radila, bukvalno katastrofa. Uglavnom, ja sam najbolja sirena, ne znam šta radim na ovoj hemiji, znači bukvalno ne znam, znači šta, environment science, ma marš bre, idemo odavde, ma šta je ovo? Fashion, uf, vidite ova sirena, ju bože, kako sada se spustim dole, kako, aha, evo ga, vidite ova sirena na šta liči, Olimpija, Primorosa! Jo, Olimpija Primorosa! Bolje ime nisi mogla da nazva, bolje da si ne se nazvala, volim da pijem rosa vodu, mislim, bože mi, sač, vidi ova kao neko Ema sirena, Emo sirena, vidite, Emo sirena, bože, Emo sirena, okej. Okay. Da vidimo šta je ovo, ovo je čas valjda za modu, idemo ovde, da vidimo čas za modu, šta je ovo? Sunset Academy Commons, imamo hranu, okej, da vidimo, salat, ja volim salate, uzet ćemo salate, ajde, salata! O bože, zabranjeno mi je i da jedem ovde, joco! Ja nisam joca, ja sam sirena, tako da, da mi je. Jo, koja je ova ružna sirena, ova je sigurno umrla zato što je bila, vidiš što su me odbacili. Brate, ovo je bila sigurno neka ružna sirena, brate, pogledajte na šta liči. Sigurno je dobila batine od sirenskog dečka, pa znate kao, umrla je od batine, otkud znam, ali baš mi briga. Ju, it's lunch time, idemo da jedemo, nema veze, pogledat ću posle fin shop, sad moram da jedem, brate, moram da jedem. Ovako, znači, uzmemo tacnu, uzmemo hamburger, uzmemo ovo, e tako. A kako da stavim svoju hranu na sto, ne znam, vidite, hrana mi je skoro ovde, kako da je stavim na sto, dobro, nebitno. Uglavnom, sad ću da se pravim da jedem. Ti si najbitnija u školi, tako je unicorn, vidite, ona je jedina dobro rekla. Ja sam najbitnija u školi. To si dobro rekla, da ti ja kažem, to si dobro rekla, zato me sve prate, zato što sam najbitnija, tako da ono, realno. Ajmo u biblioteku, tu Vanessa nikad nije čula, znate, ona ne zna šta je biblioteka, ali, evo biblioteka. Fuj, ne sedi pored mene, pazi, sad me prati u biblioteku, odvratna, klošarko, mrš. Ovako, da vidimo, uzet ćemo ovo, šta god da je ovo, uzet ćemo to i stavit ćemo ga, vidite, stavit ćemo ga tu, tako, stavit ćemo ga ovako, znači, stavit ćemo ovo, kako da stavim? Evo, aha, drug ingredient, evo, stavit ćemo to, dobro, evo, i sada ćemo da uzmemo taj napitak. Unsuccessful, what? Unsuccessful, šta? Nije mi uspeo napitak! Ajmo u Coral Cafe. Ovo je mesto za mene, ovde, u šta je ovo? Možemo da pravimo, možemo da pravimo ove napitke, ove ne napitke, nego kao da pravimo ove, da pravimo, kako se zove, zaboravio sam, nebitno, da pravimo kafu, bože, koliko mi je trebalo da skapiram, katastrofa. A u stvari ja nemam pojma kako se ovo pravi, tako da nebitno, ja ću se pretvaram da pijem. Ne mogu da sednem, mamrš, idemo dalje. Wow, to mi treba, joj, vidite, mogu da se farbam, odlično, ja ću da se fa, joj, ovom košta robukse, ma marš bre, robukse, mrš tamo, ne mogu ništa da radim, ako nemam da kupim ovo za robukse, ajde da vidimo, ju, obrve, mogu da sredim obrve, okej, eto, ma za ovo sve mi treba, robukse, a gde je ovde posluga da nam izmasira peraja, nema je uopšte, ja sam najlepša, Tijana, ko ti to rekao, ko ti je rekao tako gnusnu laž da si ti najlepša, ko ti to rekao, Tijana, ko ti rekao da si ti najlepša, mnogo me zanima. Ja sama vidim da sam najlepša,
Pa draga moja, kupi sebi nove oči, zato što ti ove više ne rade kako treba, tako da žao mi je. Svađao sam se zato što drugu nisam znao što da radim, tako da, ono, znate, mislim, oni su mene vređali, tako da meni je katastrofa, ja ću da se ispišem iz škole, tako da to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, ako želite da igrate ovu igricu, možete, zostavit ću link igrice u opisu videa, iskreno zanimljiva je, tako da, ono, okej je. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to, mi se vidimo u sledećem videu, ćao!